Cette nuit, il pleuvait. La marée était haute. Cette nuit, il pleuvait. La marée était haute. Un brouillard lourd et gris couvrait toute la côte. Les brisants aboyaient comme des chiens. Le flot, aux pleurs du ciel profond, joignait son noir sanglot. Les finis secouaient et mêlaient dans son urne les sombres tournoiements de l'abîme nocturne. Les bouches de la nuit semblaient rugir dans l'air. J'entendais le canon d'alarme sur la mer. Des marins en détresse appelaient à leur aide. Dans l'ombre, la rafale aux rafales succède. Sans pilote, sans main, sans ancre, sans bris, quelques vaisseaux perdus jetaient son dernier cri. Je sortis. Une vieille, en passant effarée, me dit « Il a péri. C'est un chasse-marée. » Je courus à la grève et ne vis qu'un linceul de brouillard et de nuit et d'horreur, et moi seul. Et la vague, dressant sa tête sur l'abîme, comme pour éloigner un témoin de son crime, furieuse, se mit à hurler après moi. « Qu'es-tu donc, Dieu jaloux, Dieu des preuves et des froids, Dieu des écroulements, des gouffres, des orages ? Tu n'es pas content de tant de grands naufrages, qu'après tant de puissants et de forts engloutis, il te reste du temps encore pour les petits, que sur les moindres fronts ton bras laisse sa marque, et qu'après cette France, il te faut cette barque.